A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, caux mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, doix jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, leiz-baaix hmz mbuo duqv nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie Jiem En Saeng longx hnyouv haic, laengz zingh maaih qangx duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en maiv nqemh yie orqc, yaac duqv maaih qangx caux jienv ndau wuov hoqc hiuv yiem Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Maiv gunv mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen oix zuqc buangh nyei se mv maiv fih hnangv orqc. Norm baav ziangh hoc mbuo buangh njoux nzauh, norm baav ziangh hoc mbuo buangh a'hneiv njien-youh orn-lorqc, fai norm baav ziangh hoc buangh zuqc ging-borqc nyei jauv. Maiv gunv mbuo buangh nyei naaiv norm ziangh hoc se hnangv haaix, mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem. Tin-Hungh se dongh mbuo maaih lamh hnamv yaac maaih lamh kaux, maaih lamh bangc nyei Tin-Hungh, dongh mbuo sienx duqv yaac kaux duqv yaac bungx hnyouv duqv. Yietc liuz maiv bun mbuo dangx hnyouv, bun mbuo maaih lamh hnamv, yietc liuz maaih lamh hnamv. Naaiv se longc jienv haic orqc. Mbuo naaiv caamx mbuo hoqc hiuv nyei ziangh hoc se gorngv taux Gong-Zoh Sou. Naaiv buonv Gong-Zoh Sou za'gengh donv duqv mbuo nyei hnyouv yaac tengx duqv mbuo nyei sienx fim nyei hnyouv qaqv. Mbuo buatc taux sienx Yesu nyei mienh yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc se zuqc ging-borqc camv nyei. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo nyei sienx fim yaac ndo nyei, wuonv nyei yiem Tin-Hungh nyei jauv, maiv gunv ging-borqc fai zuqc ndau wuov hoic nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih orn duqv mbuo nyei hnyouv yaac tengx duqv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem baamh gen mbuo zuqc buangh nyei naaiv se benx pou-tong nyei jauv, mv baac yietc liuz dongh mbuo ndau wuov oix duqv yiem nyei se Tin-Hungh nyei guoqv. Weic naaiv mbuo mauv jienv nyei, mbuo mouz deic yiem hnamv jienv nyei se tin-dorngh, dongh mbuo nyei yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh bun mbuo oix mangc taux Gong-Zoh Sou da'juov zaang 26 mingh taux 31. Gong-Zoh Sou da'juov zaang 26 taux 31. Mbuo buatc taux jiu-baang yiem wuov norm ziangh hoc, Ye^lu^saa^lem Zingh jiu-baang sienx Ziouv nyei doix gong-zoh yiem wuov jiu-baang ninh mbuo maaih nyei ndau wuov dongh diuc hnyouv nyei jauv se hnangv haaix. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo mangc taux Saulo nyei ziangh maengc. Mbuo duqv gorngv taux Saulo nyei maengc dongh ninh sienx liuz Yesu, ninh nyei maengc bun mienh nduqc mbuoqc horngh haic. Ninh nyei maengc yaac hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Ninh nyei maengc zoux bun ziex dauh mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Tin-Hungh yaac ziux goux ninh nyei ziangh maengc. Ih hnoi mbuo taux 26 wuov yiemc borqv jienv jiex daaih norm leiz-baaix gorngv nyei. Mbuo buatc taux Saulo, ninh nyei ziangh maengc ndaangc sienx Yesu naaic za'gengh zoux bun mienh gamh nziex ninh nyei maengc camv nyei, zoux bun mienh maiv gaamv zipv ninh, maiv gaamv sienx gorngv ninh za'gengh haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, yaac gamh nziex deix ninh nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yiem ih hnoi mbuo oix hoqc hiuv taux jiu-baang gu'nyuoz fai sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih dongh diuc nyei hnyouv, oix zuqc maaih horpc fim dongh eix. Se gorngv jiu-baang maiv maaih horpc fim dongh eix, maiv dongh diuc hnyouv nyei jauv, maiv haih zoux Ziouv nyei gong, yaac maiv haih gapv jienv fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv haaix norm guanh haaix nyungc mienh maaih horpc fim dongh eix, maaih dongh diuc hnyouv, maaih jorm hnyouv nyei jauv nor, haih zoux cuotv mbuoqc horngh nyei sic, haih zoux cuotv ziex nyungc dongh ndau wuov ganh zoux maiv cuotv nyei jauv. Yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo mangc taux nyungc zeiv gorngv taux nziouv orqc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo buatc jiex nziouv. Nziouv naaic ziangh duqv faix nyei, ziangh duqv heng nyei. Se gorngv yietc dauh nziouv naaic maiv zoux duqv cuotv haaix nyungc. Mv baac mbuo mangc mbuo buatc nziouv haih gaeng duqv gaeng-junv gauh hlo ninh. Maaih nziouv camv nyei juangc jienv gaeng. Mbuo buatc nziouv se maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv. Ging-Sou yaac njaaux mbuo, bun mbuo mangc nziouv, bun mbuo hoqc hiuv taux jienh nyei jauv, yaac hoqc hiuv taux dongh diuc hnyouv nyei jauv. Mbuo buatc gorngv yietc norm gaeng-junv, yietc dauh nziouv ninh mingh ngaatc liuz, tor tor mv dongz. Aengx maaih i dauh taux tengx jienv ngaatc, tengx jienv tor. Hitv dangh aengx maaih buo dauh fai aengx maaih dauh baav mingh nzuonx mingh mbuox ninh mbuo doic. Buo dauh, biei dauh, biaa dauh, juqv dauh, siec dauh, 10 dauh, daaih taux tengx jienv gaeng jienv ngaatc, tengx jienv gaeng jienv, gaeng jienv gaeng-junv nzuonx mingh ninh mbuo nyei lauz. Yietc dauh nziouv maiv haih gaeng duqv gaeng-junv. Biaa dauh nziouv fai faaux taux 10 dauh nziouv nor, haih gaeng duqv gaeng-junv dongh gauh hlo yietc dauh nziouv. Naaiv se buatc taux dongh diuc hnyouv nyei qaqv fai horpc fim dongh eix nyei qaqv haih zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic. Fih hnangv nyei, ih hnoi mbuo gorngv taux naaiv norm hoc-dauh. Se gorngv mbuo mangc taux Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou 9 zaang 26 yiemc mingh taux 31 yiemc, mbuo buatc taux naaiv norm fangx yiem naaiv jiu-baang nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih ih hnoi mbuo oix hoqc hiuv taux naaiv norm dorngx, jiu-baang hnangv haaix nor haih maaih dongh diuc hnyouv haih zoux cuotv mbuoqc horngh nyei sic. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou yiem faatv mbienc nor, bun mbuo koi Ging-Sou yiem 9 zaang 26 mingh taux 31 yiemc oc. Gong-Zoh Sou 9 zaang 26 taux 31. Gong-Zoh Sou 9 zaang 26 mingh taux 31 oc. Gorngv mbuo buatc nor, mbuo lomh nzoih doqc oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Saulo mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh oix caux sai-gorx mbuo yiem, mv baac sai-gorx mbuo gamh nziex haic, maiv sienx ninh yaac zoux sai-gorx. Mv baac Mbaa^naa^mbatc dorh ninh mingh gong-zoh mbuo wuov gorngv bun ninh mbuo duqv hiuv. Saulo yiem ndaamv-jauv wuov zanc, Ziouv hinc yaangh bun ninh buatc yaac caux ninh gorngv waac. Mbaa^naa^mbatc aengx gorngv Saulo yiem Ndaa^matv^gatc Zingh bungx laangc nyei dengv Yesu nyei mbuox zunh doz. Saulo ziouc caux ninh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh bieqc bieqc cuotv cuotv, bungx laangc nyei dengv Yesu nyei mbuox zunh doz. Ninh yaac caux gorngv Gikc-waac wuov deix Yiutai Mienh gorngv luonx leiz. Mv baac ninh mbuo oix daav za'eix daix ninh. Gorx-youz mbuo hiuv duqv mienh oix daix ninh, ninh mbuo ziouc dorh Saulo mingh Si^saa^li^yaa Zingh, aengx fungx ninh cuotv jauv mingh Taasatv Zingh. Naaiv deix jauv jiex liuz, yiem Yu^ndie, Gaa^li^li caux Saa^maa^lie Saengv norm-norm dorngx nyei jiu-baang duqv douc baengh orn nyei yiem, yaac duqv ceix jiez daaih. Ninh mbuo taaih Ziouv, Singx Lingh yaac orn ninh mbuo nyei hnyouv, yaac bun mienh jaa camv jienv faaux. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ih hnoi yie mbuo lomh nzoih doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv korv-lienh yie mbuo porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou oc. Tov Singx Lingh ganh tengx porv mengh bun yie mbuo haih mengh baeqc taux naaiv yiemc Ging-Sou gorngv Ging-Sou njaaux nyei jauv se hnangv haaix, Ging-Sou oix yie mbuo bieqc hnyouv nyei se hnangv haaix nor, liuz yie mbuo haih hungh hec nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux oc. Ziouv aac, laengz zingh meih gorngv taux naaiv deix jauv. Tov Ziouv njaaux yie mbuo hiuv duqv hnangv nor dongh diuc hnyouv, hnangv haaix nor haih horpc fim dongh eix ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux yie mbuo oc. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo gorngv taux nyei hoc-dauh, mbuo buatc taux Saulo dongh ninh jiez gorn sienx kaux Ziouv Yesu, mv baac dongh longc jienv haic se hnangv haaix nor bun gong-zoh mbuo bieqc hnyouv taux ninh sienx fim. Saulo sienx liuz Yesu hnangv haaix nor haih bun gong-zoh mbuo caux jienv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv longc jienv haic jiu-baang, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Saulo ndaangc ninh sienx Yesu naaiv, mienh gamh nziex haic ninh. Mienh maiv sienx gorngv ninh haih sienx Yesu. Mienh camv gorngv taux naaiv dauh Saulo se dongh hoic mienh nyei maengc. Weic naaiv ndaangc mbuo hnamv taux jiu-baang gu'nyuoz, Ye^lu^saa^lem Zingh jiu-baang hnangv haaix nor haih dongh diuc hnyouv, hnangv haaix nor haih juangc jienv caux Saulo sienx liuz Yesu juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo hnangv haaix nor haih maaih dongh diuc hnyouv, haih horpc fim dongh eix duqv. Mbuo buatc taux yiem 27 wuov yiemc, Ging-Sou gorngv Saulo mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei sai-gorx mbuo caux ninh mbuo haaix nor, yiem caux ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mv baac sai-gorx mbuo gamh nziex, Ging-Sou gorngv gamh nziex haic, maiv sienx ninh. Hnangv naaic Saulo hnangv haaix nor haih caux jienv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei sai-gorx mbuo fu-sux Tin-Hungh? Weic zuqc laanh maiv sienx laanh. Sai-gorx mbuo maiv sienx gorngv ninh za'gengh sienx Yesu, yaac gamh nziex haic Saulo. Hnangv naaic maiv haih dongh diuc hnyouv, hnangv naaic maiv haih gapv jienv horpc fim dongh eix fu-sux Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv cingx daaih da'yietv longc jienv oix zuqc maaih Mbaa^naa^mbatc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu-baang haih dongh diuc hnyouv, haih horpc fim dongh eix, mbuo oix zuqc maaih nyei da'yietv nyei hnyouv se maaih Mbaa^naa^mbatc nyei hnyouv. Mbaa^naa^mbatc nyei hnyouv se maaih eix leiz laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbaa^naa^mbatc mv joux waac ninh nyei mbuox nyei eix leiz se orn hnyouv nyei dorn. Mbaa^naa^mbatc nyei eix leiz se orn hnyouv nyei dorn. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc Ging-Sou, Saulo maiv haih caux sai-gorx yiem Ye^lu^saa^lem Zingh juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc laanh maiv bungx hnyouv bun laanh, gamh nziex laanh. Mv baac yiem naaic nyei 17 wuov yiemc, Ging-Sou gorngv, mv baac Mbaa^naa^mbatc dorh ninh mingh gong-zoh mbuo wuov gorngv bun ninh mbuo hiuv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu-baang qiemx zuqc Mbaa^naa^mbatc. Jiu-baang haih maaih dongh diuc hnyouv horpc fim dongh eix. Da'yietv longc jienv se oix zuqc maaih laanh orn hnyouv laanh. Oix zuqc maaih laanh orn hnyouv laanh yiem jiu-baang gu'nyuoz. Mbaa^naa^mbatc se benx orn hnyouv nyei dorn, haih dorh Saulo caux gong-zoh mbuo horpc fim dongh eix, bun ninh mbuo i bung nyei mv zuqc gamh nziex laanh, bun ninh mbuo i bung nyei haih sienx laanh duqv gorngv wuov dauh za'gengh benx Yesu nyei sai-gorx. Ging-Sou gorngv Mbaa^naa^mbatc dorh ninh mingh gong-zoh mbuo wuov. Mbaa^naa^mbatc laengz nyiemc yaac zipv Saulo ndaangc, weic zuqc Mbaa^naa^mbatc zungv buatc ninh nyei ziangh maengc goiv yienc tiuv. Mbaa^naa^mbatc zungv caux Saulo yiem Ndaa^matv^gatc Zingh nyei ziangh hoc, duqv buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor goiv yienc ninh nyei maengc, ninh nyei maengc hnangv haaix nor mbuoqc horngh haic. Mbaa^naa^mbatc benx yietc dauh laengz nyiemc Saulo nyei maengc liuz, laengz dengv jienv ninh nyei ziangh maengc bun sai-gorx mbuo lomh nzoih a'hneiv bungx hnyouv mv zuqc gamh nziex. Naaiv dauh Saulo mv zeiz loz wuov dauh Saulo. Naaiv dauh Saulo se benx siang-mienh, siang-zoix yungz daaih nyei Saulo aqv fai Baulo, dongh mbuo juangc jienv nyei sienx fim aqv, maiv zuqc gamh nziex. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu-baang haih dongh diuc hnyouv horpc fim dongh eix, se oix zuqc maaih Mbaa^naa^mbatc, oix zuqc maaih laanh orn laanh nyei hnyouv. Ih hnoi mbuo maaih laanh orn laanh nyei hnyouv yiem jiu-baang nyei fai? Se gorngv mbuo maaih laanh orn laanh nyei hnyouv yiem jiu-baang, jiu-baang haih maaih dongh diuc hnyouv, haih maaih horpc fim dongh eix, maiv zuqc gamh nziex laanh, maiv zuqc gamh nziex laanh, daaux nzuonx laanh sienx laanh, laanh zipv laanh benx Giduc mienh, laanh juangc jienv zoux Ziouv nyei gong caux laanh. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh, Mbaa^naa^mbatc daaih taux longc jienv yiem jiu-baang gu'nyuoz, dongh benx mbu'ndongx mienh. Mbaa^naa^mbatc zoux nyei sic se hnangv Ziouv Yesu zoux nyei sic. Yesu se benx mbu'ndongx mienh, bun mbuo baamh mienh dongh caux Tin-Hungh zoux win-wangv, maiv haih gapv doic, maiv haih dongh diuc. Yesu njiec naaiv baamh gen benx mbu'ndongx mienh, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv jiu-baang gu'nyuoz, mbuo mouz laanh mienh nyei ziangh maengc oix zuqc benx hnangv Mbaa^naa^mbatc fai hnangv Ziouv Yesu, dongh bun laanh caux laanh haih juangc jienv horpc fim dongh eix, haih bun jiu-baang doic duqv horpc fim dongh eix. Haaix norm dorngx dongh maaih gamh nziex nyei jauv, maaih i dauh maiv dongh hnyouv, maiv horpc fim dongh eix, maiv haih juangc nyei maengc, maiv haih juangc hnyouv, mbuo mingh taux wuov bieqc mingh yiem mbu'ndongx mienh, tengx i bung i dauh haih dongh diuc hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh oix buatc yiem mbuo nyei maengc, yiem jiu-baang nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem naaiv baamh gen maaih doix-dekc camv, maaih bun nqoi bun nzaanx, maaih ziex nyungc dongh maiv haih horpc fim dongh eix. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih liepc jiu-baang. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc jiu-baang, cingx daaih longc sienx Yesu nyei mienh yiem naaiv baamh gen weic tengx lungh ndiev mienh haih caux Tin-Hungh horpc fim dongh eix, fai haih tengx baamh mienh yiem naaiv baamh gen laanh caux laanh horpc fim dongh eix nyei jauv. Weic naaiv mbuo cingx daaih tov Tin-Hungh tengx mbuo qiemx zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh dorh laanh horpc fim dongh eix. Da'nyeic, mbuo mangc nzuonx Ging-Sou nyei waac yiem 28 mingh taux 30. Se gorngv haaix norm dorngx maiv maaih horpc fim dongh eix, maiv maaih dongh diuc hnyouv, wuov norm dorngx maiv haih maaih bungx laangc nyei jauv. Mv baac mbuo buatc laengz zingh Tin-Hungh, dongh diuc hnyouv nyei qaqv, fai haaix norm dorngx, haaix norm jiu-baang maaih dongh diuc hnyouv, maaih horpc fim dongh eix nyei jauv, wuov norm dorngx maaih bungx laangc nyei hnyouv yiem wuov cuotv. Yiem 28 yiemc, ndaangc naaiv Saulo caux sai-gorx mbuo maiv gaengh maaih dongh diuc hnyouv, caux gamh nziex, caux maiv sienx laanh maiv sienx laanh. Nqa'haav ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv horpc fim dongh eix liuz, yiem 28 gorngv Saulo ziouc caux ninh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh bieqc bieqc cuotv cuotv, bungx laangc nyei dengv Yesu nyei mbuox zunh doz. Ninh yaac caux gorngv Gikc waac wuov deix Yiutai Mienh gorngv luonx leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih dongh diuc hnyouv horpc fim dongh eix yiem haaix, wuov norm dorngx maaih bungx laangc nyei hnyouv yiem wuov cuotv. Weic naaiv mbuo buatc da'nyeic longc jienv, mbuo buatc taux yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiu-baang, ninh mbuo jiez gorn, Saulo caux gong-zoh mbuo jiez gorn laanh bungx laangc bun laanh. Ging-Sou gorngv Saulo yiem wuov caux ninh mbuo bieqc bieqc cuotv cuotv bungx laangc nyei dengv Yesu nyei mbuox zunh doz. Maaih bungx laangc hnyouv, laanh bungx laangc, Baulo bungx laangc sai-gorx, sai-gorx mbuo bungx laangc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, bungx laangc nyei hnyouv, laanh bungx laangc bun laanh naaiv longc jienv haic, dongh haih ceix dongh diuc hnyouv nyei jauv, dongh haih ceix horpc fim dongh eix nyei jauv. Se gorngv laanh maiv bungx laangc bun laanh, maiv haih maaih dongh diuc nyei hnyouv. Zien nyei fai? Zien nyei oc. Se gorngv meih maiv bungx laangc, laanh maiv bungx laangc bun laanh, mbuo maiv haih maaih bungx laangc, maiv haih maaih ndau wuov hnangv nor bungx laangc bun ganh dauh nyei hnyouv. Mbuo seix hnamv mangc gaax oc. Yiem hmuangv doic, auv caux nqox dorng jaa, se gorngv i dauh dorng jaa mv baac laanh maiv bungx laangc bun laanh, hnangv nor haih maaih dongh diuc hnyouv. Weic naaiv mbuo gorngv taux dorng jaa nyei jauv, longc jienv jiex haic nyei dorng jaa, se mbuo oix zuqc laanh bungx laangc bun laanh. Auv oix zuqc bungx laangc bun nqox. Bungx laangc sienx gorngv nqox se ziepc zuoqv hnamv, yaac yietc liuz ziepc zuoqv hnamv mbuo. Nqox yaac oix zuqc bungx laangc bun auv, gorngv auv za'gengh ziepc zuoqv hnamv mbuo. Se gorngv mbuo i dauh auv caux nqox laanh bungx laangc bun laanh, maiv gunv nqox mingh haaix mbuo bungx laangc, maiv gunv auv yiem haaix mbuo bungx laangc, weic zuqc mbuo maaih laanh bungx laangc bun laanh nyei jauv. Se gorngv laanh bungx laangc bun laanh hnangv naaiv, mbuo cingx daaih haih maaih dongh diuc hnyouv, cingx daaih haih maaih horpc fim dongh eix gapv jienv nyei hnyouv, mv maaih cai nyei hnyouv, weic zuqc mbuo bungx laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv dongh diuc hnyouv caux horpc fim dongh eix nyei jauv haih maaih cuotv yiem jiu-baang fai yiem hmuangv doic nyei jauv, se mbuo oix zuqc maaih bungx laangc nyei hnyouv daaih ndaangc. Saulo caux gong-zoh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiu-baang. Ndaangc naaiv ninh mbuo maiv gaengh horpc fim dongh eix, ninh mbuo maiv bungx laangc nyei jauv. Ninh mbuo bungx laangc laanh horpc fim dongh eix, jiez gorn laanh bungx laangc bun laanh. Saulo bungx laangc nyei zunh doz, bungx laangc nyei zoux Ziouv nyei gong, bungx laangc nyei juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem jiu-baang gu'nyuoz fih hnangv nyei, meih oix zuqc bungx laangc bun ganh dauh, ganh dauh oix zuqc bungx laangc bun meih. Zoux fin-saeng oix zuqc bungx laangc jiu-baang mienh, jiu-baang mienh yaac zuqc bungx laangc fin-saeng. Jiu-baang mienh caux jiu-baang mienh laanh oix zuqc bungx laangc bun laanh. Jangx m'sieqv, domh mienh, fu'jueiv, laanh oix zuqc bungx laangc bun laanh. Weic naaiv mbuo cingx daaih jiu-baang gu'nyuoz cingx daaih maaih dongh diuc hnyouv, maaih horpc fim dongh eix. Jiu-baang maaih horpc fim dongh eix, maaih dongh diuc hnyouv, mbuo haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih zoux cuotv mbuoqc horngh nyei gong. Weic naaiv cingx daaih qiemx zuqc laanh bungx laangc bun laanh nyei hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Saulo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem wuov zoux bun gorx-youz mbuo maaih ziex nyungc tengx laanh. Liuz se gorngv laanh bungx laangc bun laanh liuz, ninh mbuo hnangv nor, maiv daan bungx laangc, gorngv bungx laangc bun laanh liuz, ninh mbuo yaac laanh oix tengx laanh. Yiem 30, gorx-youz mbuo hiuv duqv mienh oix daix ninh, ninh mbuo ziouc dorh Saulo mingh Se^saa^li^yaa Zingh, aengx fungx ninh cuotv jauv mingh Taasaatv Zingh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc fangx nzueic haic nyei fangx yiem naaiv cuotv. Ndaangc naaiv se gorngv ninh mbuo maiv maaih dongh diuc hnyouv, se gorngv ninh mbuo maiv maaih laanh orn laanh nyei hnyouv yiem jiu-baang, maiv maaih laanh bungx laangc laanh nyei hnyouv yiem naaiv nor, yie hnamv daaih sai-gorx mbuo, gorx-youz mbuo maiv haih tengx Saulo. Gorngv maaih mienh oix daix ninh, sueih ninh daic aqv, weic zuqc ninh mbuo maiv haih dongh diuc hnyouv, weic zuqc ninh maiv zeiz ndau wuov sienx Yesu nyei mienh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, maaih Mbaa^naa^mbaa maaih laanh orn laanh nyei hnyouv yiem jiu-baang liuz, bun ninh mbuo laanh bungx laangc bungx laanh liuz nqa'haav ninh mbuo haih laanh tengx laanh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gorx-youz mbuo tengx Saulo dongh zuqc hoic maengc nyei ziangh hoc gorx-youz mbuo laanh tengx laanh. Weic naaiv mbuo buatc taux dongh diuc hnyouv nyei qaqv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Weic naaiv se gorngv fih hnangv yiem mbuo nyei jiu-baang, fai dongh mbuo yiem njiec nyei dorngx, biauv zong gu'nyuoz fai yiem mbuo nyei laangz mungv zaangc haaix ndau yaac fih hnangv. Se gorngv mbuo maaih dongh diuc hnyouv horpc fim dongh eix nyei jauv, mbuo zungv maaih naaiv deix jauv cuotv daaih, zungv maaih naaiv nyungc hnyouv oix laanh tengx laanh nyei jauv. Mv zuqc gorngv taux haaix dauh, mv baac zungv oix tengx, maaih hnyouv oix tengx, weic zuqc laanh tengx laanh naaiv se benx dongh Tin-Hungh oix buatc nyei, mbuo nyei hnyouv zungv oix tengx nyei jauv cuotv daaih yiem Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, cingx daaih maaih fangx zeiv nzueic. Da'faam mbuo buatc taux dongh diuc hnyouv nyei qaqv, dongh horpc fim dongh eix nyei qaqv zoux cuotv nyei jauv, maiv daan bungx laangc bungx laanh hnangv, mbuo buatc maaih laanh ceix laanh nyei jauv cuotv daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix norm dorngx, haaix norm jiu-baang, dongh maaih dongh diuc hnyouv, maaih horpc fim dongh eix, wuov norm jiu-baang fai wuov norm dorngx nyei mienh oix laanh ceix laanh. Yiem 31 yiemc, 31 gorngv, Naaiv deix jauv jiex liuz, yiem Yu^ndie, Gaa^li^li caux Saa^maa^lie Saengv norm-norm dorngx nyei jiu-baang duqv douc baengh orn nyei yiem, yaac duqv ceix jiez daaih. Ninh mbuo taaih Ziouv. Singx Lingh yaac orn ninh mbuo nyei hnyouv, yaac bun mienh jaa camv jienv faaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dongh diuc hnyouv nyei qaqv, horpc fim dongh eix nyei qaqv. Mbuo buatc taux naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang, ndau wuov Saulo caux gong-zoh mbuo, sai-gorx mbuo, horpc fim dongh eix liuz, maiv daan Ye^lu^saa^lem jiu-baang hnangv duqv ceix faaux, mv baac Ging-Sou gorngv, liemh Yu^ndie, Gaa^li^li caux Saa^maa^lie Saengv norm-norm dorngx nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei duqv zipv naaiv norm fuqv, yaac duqv ceix jiez. Naaiv norm jiu-baang dongh sienx kaux Yesu naaiv, norm-norm jiu-baang maiv gunv yiem ganh norm saengv, yaac duqv ceix faaux, duqv ceix jiez, weic zuqc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang ninh mbuo dongh diuc hnyouv horpc fim dongh eix liuz, bun Yu^ndie Saengv, Gaa^li^li Saengv, Saa^maa^lie Saengv duqv ceix faaux, duqv baengh orn, duqv ceix jiez, norm-norm jiu-baang yaac ceix. Maiv daan Ye^lu^saa^lem Zingh ceix hnangv, Yu^ndie nyei jiu-baang, Saa^maa^lie, Gaa^li^li yaac ceix, yaac taaih Ziouv. Singx Lingh yaac bun mienh hnangv nor camv jienv faaux, sienx Yesu camv jienv faaux. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh zien haic nyei yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Se gorngv haaix norm jiu-baang dongh diuc hnyouv yiem nyei dorngx, mbuo duqv muangx fienx, muangx haiz fienx, wuov norm jiu-baang dongh diuc hnyouv haih tengx duqv ganh norm jiu-baang, aengx haih dongh diuc hnyouv haih duqv ceix ninh mbuo jiu-baang fih hnangv nyei. Zien haic nyei fai? Zien haic nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic aac. Se gorngv mbuo mangc ih jaax hnoi mbuo buatc taux haaix norm jiu-baang dongh jorm hnyouv, dongh diuc hnyouv, mbuo muangx haiz liuz fienx, haih donv duqv ganh norm jiu-baang jorm hnyouv ceix sienx fim, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv haaix norm jiu-baang namx hnyouv njiec, fai leih go Tin-Hungh maaih doix-dekc, maaih bun nqoi nyei jauv, maiv lauh mbuo muangx haiz fienx doix-dekc nyei jauv, bun nqoi, maiv horpc fim dongh eix nyei jauv, aengx hoic zuqc ganh norm jiu-baang. Haiz liuz nyei fienx bun mienh nyei hnyouv mau njiec, zeiz nyei fai? Zien haic nyei. Liuz mv daan mau njiec hnangv, nzunc baav bun nqoi nyei jauv aengx mingh paanx taux ganh norm jiu-baang. Mbuo zien haic nyei, mbuo buatc taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, gorngv hungh hec nor, za'gengh zien haic. Mbuo buatc haaix norm jiu-baang, mbuo Iu-Mienh haaix norm dorngx maaih bun nqoi, deix bun nqoi nyei jauv aengx laanh jienv mingh. Mbuo hiuv gorngv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Meiv Guoqv jiex daaih camv hnyangx naaiv, laengz zingh Tin-Hungh maaih dongh diuc hnyouv camv. Mv baac jiex daaih naaiv deix i ziex hnyangx mbuo buatc gorngv maaih camv dauh fai maaih camv dauh fin-saeng buatc maaih bun nqoi nyei jauv cuotv daaih. Yiem Meiv Guoqv bun nqoi daaih hnangv haaix nor, jiez gorn jiu-baang bun nqoi daaih liuz, aengx daaih taux Janx-Taiv Deic-Bung, aengx mingh taux Janx-Zei Guoqv, weic zuqc deix bun nqoi nyei jauv aengx laanh jienv mingh. Yie hnangv naaiv gorngv mv zeiz gorngv zuqc ndau wuov Meiv Guoqv nyei mienh, fai mv zeiz gorngv hnangv naaiv, mv zeiz gorngv taux yiem haaix daaih. Mv baac longc jienv dongh mbuo mangc buatc, maiv gunv yiem Janx-Taiv Deic-Bung fih hnangv, haaix norm dorngx maaih bun nqoi, maiv maaih horpc fim dongh eix nyei jauv, bun nqoi nyei nyim ndortv njiec taux haaix, wuov norm dorngx oix bun nqoi nyei jauv cuotv daaih yiem naaic. Weic naaiv mbuo Iu-Mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc hnamv taux Ging-Sou nyei waac. Oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh, bun mbuo dangv jienv bun nqoi nyei nyim, maiv bun njiec nzungh yiem jiu-baang gu'nyuoz, maiv bun njiec nzungh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, Gong-Zoh caux Saulo mbuo maiv gunv ninh mbuo maiv bieqc hnyouv, maiv mengh baeqc, mv baac mbuo buatc ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv. Maiv gunv ninh mbuo hnamv maiv fih hnangv, mv baac longc jienv mbuo buatc taux naaiv se dongh diuc hnyouv nyei qaqv. Ninh mbuo haih maaih dongh diuc hnyouv nyei qaqv, oix zuqc maaih laanh orn laanh nyei hnyouv, oix zuqc maaih laanh bungx laangc laanh nyei hnyouv, oix zuqc maaih laanh ceix laanh nyei jauv cuotv daaih. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih maaih dongh diuc hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Maiv gunv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem haaix norm deic-bung fai yiem haaix norm guoqv, maiv longc jienv se gorngv mbuo baamh mienh nyei aapv eix fai baamh mienh nyei buonv oix zoux nyei jauv mv zeiz ei Tin-Hungh daaih nor, se maaih bun nqoi nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh laanh jienv maiv bun bun nqoi nyei nyim haih njiec mingh haaix norm jiu-baang, haih njiec mingh yiem haaix norm deic-bung, bun dongh jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mienh nyei jiu-baang haih nzaanx fai bun nqoi. Mv baac daaux nzuonx bun mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei dongh diuc hnyouv horpc fim dongh eix. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, yaac lengc jeiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yiem njiec nyei jiu-baang, fai mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, maiv gunv yiem Janx-Taiv deic-bung fai Janx-Zei Guoqv fai yiem Janx-Laauv deic-bung fai yiem Zong-Guoqv, Meiv Guoqv fai haaix norm jiu-baang, za'gengh hnamv Tin-Hungh, za'gengh ziepc zuoqv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, zatv mbuo ganh njiec, bun Tin-Hungh nyei kuv fienx za'gengh gormx lungh ndiev, bun Tin-Hungh za'gengh longc mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo laanh jienv maiv bun bun nqoi nyei nyim njiec jiu-baang. Daaux nzuonx mbuo zuqc maaih dongh diuc hnyouv nyei qaqv, hnangv nziouv nor faix nyei, ninh mbuo dongh diuc hnyouv, ninh mbuo haih gaeng duqv gaeng junv. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maiv gunv faix nyei, mv baac se gorngv mbuo maaih dongh diuc hnyouv, mbuo haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo aengx haih zoux cuotv Tin-Hungh nyei ndau wuov gong camv jienv mingh, jangv jienv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, gorngv mbuo oix maaih dongh diuc hnyouv, mbuo qiemx zuqc laanh bungx laanh, mbuo qiemx zuqc laanh ceix laanh nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih naaiv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz, maiv lauh sienx gorngv mbuo yiem nyei dorngx, mbuo nyei maengc, mbuo nyei jiu-baang, fai dongh mbuo liuc leiz mbuo yiem nyei dorngx, haih maaih dongh diuc hnyouv, haih maaih horpc fim dongh eix nyei qaqv yiem wuov norm dorngx cuotv. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang, haih maaih dongh diuc hnyouv. Mbuo hiuv gorngv Saadaan taux setv mueiz oix bungx nyim, bun nqoi nyei nyim, bieqc taux naaiv jiu-baang gu'nyuoz, bieqc taux Iu-Mienh mbu'ndongx. Ziouv aac, yie mbuo sienx gorngv kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih tengx duqv. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih laanh jienv, maiv dungx bun bun nqoi nyei nyim njiec cuotv daaih zoux hoic jiu-baang, zoux hoic Iu-Mienh mbu'ndongx. Mv baac daaux nzuonx bun yie mbuo haih hnamv duqv tong, hnamv duqv zaaic, haih hnangv haaix nor bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx norm-norm jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung nyei guoqv nyei jiu-baang, bun norm-norm jiu-baang maaih dongh diuc hnyouv nyei qaqv, maaih horpc fim dongh eix nyei jauv, liuz liepc jiu-baang, ceix jiu-baang, zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc, mbuo mouz laanh mienh jiu-baang oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号27，编码5万。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000.